C'était la dernière fois qu'ils se rencontraient physiquement. Ces images remontent à 2015. Joe Biden était à cette époque vice-président de Barack Obama. Ce troisième entretien entre les deux hommes depuis que Joe Biden est président après février et septembre a lieu une nouvelle fois à distance car Xi Jinping n'a pas quitté la Chine depuis 2 ans officiellement à cause de la crise de Covid-19. Alors que les contentieux s'accumulent entre Washington et Pékin, notamment à propos de l'épineuse question de Taïwan, Joe Biden a insisté dans son discours sur la nécessité pour les deux puissances d'avancer en rang serré. Il est de notre responsabilité en tant que dirigeants de veiller à ce que la concurrence entre nos deux pays ne dévie pas dans le conflit. Juste une concurrence saine. Nous devons établir des garde-fous de bon sens pour être clairs et honnêtes là où nous ne sommes pas d'accord et travailler ensemble là où nos intérêts se croisent, en particulier sur des problèmes mondiaux vitaux comme le changement climatique. Xi Jinping, de son côté, n'y est pas allé à contre-courant de son homologue américain. Il a à sa suite brandi la carte de la paix et de la coopération. Il a insisté sur la nécessité pour les membres permanents du Conseil de sécurité de l'ONU, la Chine et les États-Unis de renforcer la communication. Monsieur le Président, je suis prêt à travailler avec vous afin de parvenir à un consensus, prendre des mesures actives et faire avancer la Chine et les États-Unis. Les relations avancent dans une direction positive. Cela pourrait faire avancer la noble voie de la paix et du développement dans le monde et sauvegarder un environnement international pacifique et stable. Après l'arrivée au pouvoir de Joe Biden, le ton a changé par rapport aux emportements de l'ère Trump. La relation entre Washington et Pékin reste extrêmement tendue. Le sort de Taïwan concentre actuellement les crispations ainsi que des pratiques économiques jugées déloyales de la Chine et les violations des droits humains contre la communauté ouïghour.